My people, another one don shele. Hey, hey, Wunmi, Wunmi, Wunmi. This one don pass Wunmi o. She no know wetin she go do again. Wunmi want to japa. She want to japa. Wunmi wan run comot for Naija. Wunmi, where you dey run dey go? No run o. Come back, come back, come back, because the truth don finally come outside. Wunmi no fit hide the truth. Wunmi no fit hide the talk. Wunmi no fit hide Naija people make dem for no talk, make dem for no find justice for Mohbad. No matter the try wey e be say e dey try to make sure say Papa Mohbad go keep calm, e no go talk, Wunmi no fit shut that man up. Wunmi no fit shut am up o, my people. No be small matter. When I come say make I come yarn una this gist like this, e dey sweet my belle because justice go finally come out o. For this one wey we dey so, Wunmi no go anywhere. Wunmi no dey go anywhere. You go stay Naija until dem find out everything wey e be say e happen on that fateful day when Mohbad take get RIP. My people, I say make I come yarn una the gist on the matter wey we be say we just dey hear like this so. No be small thing, eh. Una good morning, good afternoon, good evening, depending on the time when e take be say you dey listen to this program. Welcome to my channel, Naija MGs TV. Abeg, make you subscribe, abeg o, subscribe to this channel, make you click on the notification bell, like, make you share my video. We dey talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. We still dey chook mouth dey put for different different tori wey dey fly around for Naija. Tata folo fofo, we dey chook mouth dey put, dey come yarn una the gist on how the matter be and wetin dey sup inside Naija. No be small thing, as I talk before say I dey happy well well because plan wey be say Wunmi be get, and the plan no come work out fine o, the plan come scatter for ground because Wunmi be dey plan to travel. Yes, she wan travel go meet her mama. Una know say her mom don travel ever since, don dey for US with her daughter when e dey over there, Wunmi senior sister when e be say e dey over. As this matter dey go, when Mohbad get RIP early last year, September 12, when e be say her senior sister when e dey overseas come dey come outside dey talk for TikTok say make dem no disturb Wunmi, her sister, for any DNA test. And she still mention say Mohbad no get any property, say nothing like property. Recently, that her sister also come outside come dey talk many many things. Una know say plan when e be say about three to four people hand dey on top, one must betray the other one. Na so e dey dey. E be like wetin, well, something when e be say no be one person carry am out, e come like four to three people join for the matter. One person must virtually lick mouth come outside come talk wetin e no suppose to talk. So na that lady na e come dey open Wunmi yansh, her senior sister. When e come be say Papa Mohbad come say no, he go use this opportunity take fire back to Wunmi. Na e come go carry go court o, when be say dem come serve Wunmi paper. Dem serve Wunmi breakfast. Oya, come and do DNA test. Hey, my people. Not knowing say DNA test, dem don do am since. Somebody first talk about that matter of DNA test, say dem just dey waste time dey tell Wunmi make e come do DNA test. Say Wunmi already know the in and out of that DNA test. That Wunmi already know the result of the DNA test. And Wunmi dey come outside dey come tell us say she no actually know the actual father of that baby. So, but she just put am say na Mohbad na him get am, based on say na him with Mohbad na him dey together. But the fact is that Wunmi on her own, the reason why she dey fear DNA test is that she no know who get pikin. Hey, many poking, many lashing. Hey, Papa Mohbad talk am o. Papa Mohbad talk this matter, say Mohbad tell am say Wunmi no dey stay one place, say her yansh no dey sit down for one place. She dey share am dey give different different people. Na different man dey enter inside that Jerusalem dey come outside. Na the reason why when e take be say Wunmi now no know the person when e be say e give am belle. Imagine that kind thing, woman when e be say e dey husband house. You no know who be the father of your pikin. That mean say dem plenty. My people, if e be say dem no plenty, you suppose know, you as the woman. Dem say na mama na im dey know who e born for. Abi no be so? You as the mother, you suppose know say yes o, na this man. Even if e be say dem dey say DNA test, but on your own, even without DNA test, you go know the person when e be say na this person na im do am, na im give me belle. How you go dey open mouth dey talk say you no know the actual person wey be say na im be the papa? Okay, you no know the actual person. Now now you don do DNA test, you wan forge result come outside so that e go be in the favour of you. Hey, Papa Mohbad dey on this case o. He say lie lie, e no fit happen, e no fit, e no fit. She no fit change am, she no fit change am. Wunmi do DNA test na big wahala for Wunmi. Wunmi no wan do DNA test based on say she already get the real DNA test result, because dem don already do that same DNA test when e be say dem come dey shout now say, oya, make dem come do. Wunmi don already know who the person be. And even Mohbad don already know who the father be. But Mohbad, based on the kind-hearted person when e be say him be, e just say make him keep calm. E never know say him go get RIP. E no know say dem go give am RIP like this. If say him know say dem go give am RIP like this, e for don lick mouth. Maybe e for don tell the father. Him just say, know say some kind men dey when e be say dem dey cover up for the person when e be say dem love. I will see Mohbad as such a person when e be say he love Wunmi, but he no know say the Wunmi wey he love, he no give am the return love at all. Wunmi no give am the return love, but he love Wunmi to the extent that even as he know say that kind thing dey sup, no be all men go take that kind thing at all. Knowing fully well say, ah, this pikin wey I dey nurture, this pikin wey be say I dey do everything for, this pikin wey be say I dey call my own, no be really my own, no be really my blood, but yet I still dey do everything for this pikin. That one na love. Na love wey he get for Wunmi, na him take transfer to the pikin. He no care whosoever when he get the pikin. Hey, and una know say dem don first talk am say e get wetin really happen when dem dey grow up. Matter sup, my people, no be small thing, no be small matter. That one, hey, e go be story for another day. I go go bring that story come for una.